ngaturang wedang. Oh, kéto, nah sedeng dong, ya. Pangayahan tekén gelah kita, kadén terapkan, ya. Suksma lo, inget, Iluh tekén gelah-gelah wedang. Buin manipuané tutup, ya. Iluh nyén ngaturang wedang segelah. Inggih, Ratu. Sakéwanten, druénan katampadan titiang. Kunjung lungsur atur titiang ngaturang ayah. Sing ja kéto, Luh. Kadén nyén opak gelah, da nyén anggon sesel ati. Nak mula kéto sataning iwang jero, yén sing panjak gelah, da kapan kanuké? Inggih, Ratu. Durus unggahang puniki, Ratu. Eh, tapi anggon nyai pidan nyanyal. Kéné tata krama di padukuhan. Pantes. Aba nyai mai. Dong pilihan pesan nyai ngalih kauh bulu anggon nyai nyodang gelah. Ratu Déwagung, titiang wantah ngaturang punika sané kapica ring titiang. Kéngkén? Sing ulian nyai kéto? Sing nyai ngelah pangrasa? Ngelah mata anggon nyai kena? Tolih malu, yén suba beneh mara aturang. Kang sareng tindak puan pepineh. Gula udah nyai pakai. Kén mani nyai kang aturang rayunan. Kang sambahan nyai di natahé cara nyai ngomong gula ngamah, cara ngomong siap ngamah. Ubuhan kadén nyai. Nénten wénten manah titiang sakadi punika. Ampurayang titiang, Gusti Ayu. Apang tawang nyai nah. Tiban-tibanan gelah marabi dini, tumbén jani ada panyeroan kéné tekén gelah, nyampahang gelah. Jak mawang alas nyai. Kéné mirip pangajahan I Dukuh tekén nyai. Mirip biasa nyai ngamah mabesikan ngajak ulep. Néh, nyai, nyai ngamah. Ratu Déwagung, sangkaning katambahan titiang, ampurayang titiang, Ratu. Dané Gusti Ayu, sané nganikain titiang, maksud nika. Ya, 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 kawan, kan. Ya, nah, naé sambat, dong. Renggoy, jangan ngalih muka. Eh, orang tuh. Fitnah, yo, fitnah. Eh, kawan gitu. Cang, atuh dasar ada wedang. Cang orang ngabok ya, cang. Ada cang orang ngaturan. Hah? Mulai ada orang bukan kamu. Paman Agung. Wénten napi, Déwagung? Kadi wénten wicara piragi titiang. Paman, tingalin jeg mawang alas téné. Grénét gobané. Tingkahnyané berkah lenggana. Padahal gelah cara gula, nyodang wedang amat tau. Raris mangkin, pakayun Cokor I Déwa sampun napi, Pak? Kéné, Paman. Yén ené bagi puri sayan makelo ngising sinyal panadéné. Mumpung Ida Sang Prabu lan putran gelah tusing di puri, cutet gelah tusing seka tekén jelmané betonyan. Uliang ia pangusén ramané di alasé. Lautang. Inggih, Bapak, inggih. Ning ayu, Déwa. Iya, iya, iya. Modél. Ning iya, Bapak, ya. Sedep itu ning ayah. Ya, Aji, mangkin Aji dari ketemu yang ikut kalah, Sep. Dona kena haji nih. Kena haji matiang. Kena haji waliang. Dona kewenangan haji ya. Mudik. Sedep cening ayah. Né, né, né. Tuh, peci kita fitnah, gén. Kadén aluh, kadén rabi dini. Cuh. Gusti Patih. Wénten-wénten sané nguningayang titiang malih. Titiang pacang mapamit, Gusti. Sampunang Palungguh Gusti nyarengin titiang. Bagiang titiang néwék. Ya, padidi to alas. Pang sing bena linyong tekéning pidan. Bena ngeteh alas. Ada kéné, jalan siliban jalan. Kayun Gusti sapunapi? Kéné, kéné. Yo ngalih jalan né. Pang sing liu nak nyengok ané boya-boya. Oh, tuh, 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 tuh. Kema, kema laku di durin kandang céléng. Mungkin sané kala kéné, sinah sing ada anak. Tang jalan. Dados majagelan malih, Gusti. Yén penuh-penuh, penuh. Sinah lakar kepotong di jalan. Né kanggoang dini malu masayup lah. Buin mani ngedas lemah, jalan kurang ke jalan. Nénten, Gusti. Yadiastun wengi, tan sandang Gusti Sumandil. Di bena menjani, bena ané nguasang urip idup. Juara sangkaning kangen. Sepet bena menang sikian itu. Lén sing dadi ketemu ring Ida Dwagung. Tekenyak misi ketundung uling puri. Nyak, dek-dek keneh-keneh ning rasia. Patuh kebiaparan Ida, kekening beneh. Gusti, dados nénten kemanah, titiang. Ada né bena di karang kepatihan. Ada muka Gusti Biang bena. Suba kudang tiban kadén tinggalin bena. Mawinan patuh kebiaparan keneh. Kéto masih iluh méh-méhan bulan-bulan sing idang ketemu di aku. Patuh peturu tegal mabudi toya. Keneh bena né. Kéto keneh bena. Gusti, ngiring alon-alon mamargi Gusti, yadiastun peteng. Nah, nah, nah. Ada bengkung kéto. Kéné. Ujang Ida Dwagung Putra antos. Mumpung ada bena dini, mumpung sing ada. Yén sing mulia, linyok bena dekening kita. Yén né mulia, orang bagus. Oke, siap, siap. Beda benar, suwun diagung jagalang. Yé, Gusti. Sing madaya tiang tekén laksanan Gustiné. Dong kéné sesanan Patih Agung dini. Apa né ada sedeng tuwetang tekén panjang? Jelékan tekén tingkah buron laksanan Gustiné. Lagu tetiang mawang loh. Kadén Gusti onyang anak loh muda, cara pengantar Gustiné. Eh, eh. Mundur macan medem, Nyai. Nyén, nyén mirip ané lakar ngoérang Nyai dini. Suba kadung ulung munyin bena. Nyai milih jani. Nyai milih mati apa ngeliang-liang ajak waké? Kéngkén, Gusti? Ngeliang-liang kéto. Né, Ni Luh Karuni. Sing perlu milihin patakon Gustiné. Apa buin ngemasin mati, sing bakal magiring. Nah. Nah. Kekéngkén. Ampun, eh. Nah. Milih. Ida Sang Hyang Widhi pinaka saksi. Yén ulian unduk kéné ané ngranayang tiang mati. Nah, kéngkén kayun Gustiné? Lautang. Iya, nantang baya, Nyai. Nih, linggah sajan puriku, men ija ya ngarah nangos. Oh, Putri, upah nu, ada jaba sisi, ada jaba tengah, ada masih bawah. Waduh, waduh, itu nongos lanang-lanang wayah. Oh, ini di bawah ini tuh ada tengah. Keren, gitu. Oh, gitu. Man, to, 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 kubuané réot to, tongos apa to, Pong? To nak bangun ngadak adané to, itu mirip genah walungané. Ini ada panganggo ngarah. Iya, iya, iya. Eh, aduh, aduh, Mak. Bu, sadar, nih. Kenapa tuh, Bu? Bagian pecalang, ya, Bu? Pecalang. Wah. Bro. Bro, titiang Gusti Patih. Dados Gusti rauh saking kandangé. Aja céléng pisan itu, kejelakon panjang ini, nah. Eh, tawang asané né, nah. Ki Dukuh né, Ki Dukuh. Nggih, titiang. Titiang jagi ngatur daging yadnya. Di, awak titiang, awak. Ring dija, genah pianak titiang Luh Karuni ngatur ngayah. Nénten-nénten cingang titiang. Oh, oh, usan tepuk aja ditu. Mas, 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 lewat, usan itu, itu, itu. Oh, ditu mirip. Oh, ayo, gitu nah. Nek rada gaé di karang ke Patih, man. Ayo, ayo. Nang istri-istri dah kau ni nawang, aduh, nak angok ni. Jalan, jalan ni. Sudah di sini, Unduk. Ning, bangun. Bangun. Tadi pun bangun. Bangun, bangun, Ning. Bapak. Tadi apa namanya? Saya nggak tahu pasti yang ini, Bapak. Bangun, bangun. Ya, ayo, Bapak. Semuanya kena apa nih? Ni Luh teka beli kandang ini belum ada aja nih. Sedunia ni Luh. Dané Patih Agung malu. Kena Sangkaning suécan Ida Sang Hyang Widhi. Aget pesan Bapa mai ngajak adik tiang. Yén sing kéto, mémé suba dadi apa tiang, Bapa? Tiang das-dasan. Das-dasan kéngkén? Das-dasan ka balé kosa. Polih kandé Patih Agung. Syah. Agung corah cai. Yén tuni tawang waké, belah kedas cainé. Dong kéné, dong kéné tingkah pepatih kéné. Waké kadi rasa jatma alas, nu rasa nawang sesana. Nyén kekadén cai Luh Karni, jelema sing nawang kalingan cai. Wah, iwang. Iya, Luh Sekar. Halo. Apa, halo? Oh, cak kéngkén ya, Luh? Dadi sing karesep baan gelah. Bapa, ngujang dini di jabang puriné, Bapa? Beneh pesan, Luh. Puriné né satmaka bapa dukuh ané ngelah, kemudian dini di jaba. Mai, mai, mai ka puri. Napi puriné? Wau rasa titiang ngatur ring bibit. Durung rasa macaneng sampun kacabut. Kantos layu dustus. Yén sing gelis titiang rauh, mih sampun padem ipun. Jero, Jero Dukuh. Dados makulit atur jeroné ring linggih Ida Anaké Agung. Minab wénten wicara puniki mawinan Jero Dukuh kadi brangti. Hah? Uri. Ngiluh matur. Ané pasaja ning wilayah. Luh Karni. Matur, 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 Iluh tekén gelah. Buka ada wicara dini di puri, aksamang gelah. Satmaka tan urati tekén upadadi. Sawiréh gelah mara pesan, rauh uling alih tirta panyengkar yadnyan. Wicarané punika, awit saking katambetan titiang katurang ayah ring Ida Agung Istri. Sangkaning titiang wénten hati, kaabus titiang tekén Gusti Ayu. Wédang sané aturang titiang kanggé prangkatan kaum. Punika sané ngawinang duka Ida Agung Istri. Raris katundung titiang saking puri. Kasarengin dané Gusti Patih Agung. Duh, nang sekanan atur Iluh kena linggih Ida Dwagung. Raris durung lintang saking wewidangan puri. Raris, raris dané Gusti Patih Agung. Dong. Menawi saking sakit manah, nénten sida wantuk ipun mati. Pangyang titiang ladaran, santukan titiang wénten ring yudané wau. Yén ten gelis titiang rauh, mémén sampun kaparikosa pianak titiang olih dané Patih Agung. Sing suud-suud ngaé wicara. Asin salemah dina ngraosang yadnyané neteh, yadnya rusak, sajabaning mulia ané menyet kaya yadnya rusak. Oh. Waluya nasib ing segara atur titiang. Daging kadi wecanan Ida Sang Rama Déwa, sané ngardi wuh jangklangé, sané ngardi pusak pemimpiné. Boya wénten tios sangkaning ipun I Panjak, sané mangkin sampun mabukti. Mabatih Cokor I Déwa ngandang biutané puniki. Nggih. Sangkaning biutané puniki, titiang nguningayang sujatianipun Cokor I. Nggih. Kesujatian apa buin? Mirib ada wicara ané lénan. Sira Luh Karuni punika. Yah. Dadi jero dukuh mabalik matakon. Luh kadén pianak jero dukuhé. Jero, jero, tiang Ratu Agung Istri. Agung Istri. Matangi, matangi, Bapak Ibu. Ampurang parekané tua. Gung. Keni antuk Cokor I Déwa ngelingang puniki. Ya. Yén sing pelih ban gelah ngingetang Paman. Né sarung pusaka Ki Tadah Satru. Panjenengan puriné suba uling makelo tanpa sarung tanpa rangka. Jero, jero dukuh. Ring dija menawi keniang jeroné urangka kedisé puniki? Langkungan kén 15 tiban sané sampun lintang. Daweg titiang rereh jangan irika ring palepining tukad raket kali. Raris panggih titiang toya membah pawarni barak. Irika raris utuh titiang nirwana. Irika raris Ratu Déwagung. Panggih titiang wénten anak istri sampun layu. Ring samping anak istri punika wénten anak alit tegeng mangkin. Tur maning mabaleng senjata antuk warangka keris. Sangkaning kangen manah titiang. Raris bakta titiang layun punika ka pondok. Daweg punika rabin titiang, pemah titiangé taler mabot. Sangkaning terkejut ipun tomplok layun. Raris lekad puniki pianak titiang. Pamuput Ratu Agung. Pemah titiangé ngemas. Raris anak alit punika panyamang titiang sareng pianak titiang, Ratu. Sané mangkin ring pangaput keris puniki masurat antuk rah. Durus, durus Ratu Agung wacén. Ya, ya, Karunia Déwi Amarta. Méh, Déwa Ratu. Satunggil peparungané gelah setata nyambatang unduk kéné. Ané jani mara galang kayun gelahé, Paman. Pusaka kerisé suba mawali, lénan tekén to. Putrining Amartapura suba kapanggih. Ning, Cening Ayu Déwa. Uling jani I Déwa dini jenek. Dini madan di Pura Amartapura. Né, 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 né. Adané rakan I Déwa, ming sikin I Déwa, né, né. Amah. Iya, Gung. Iya, Gung. Keris duéné mlecad saking gedong ngiteren puri, Iya, Gung, sapunapi. Aduh, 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 wéh, Déwa Ratu Paman. jatiné né. Lagi kanti keris meledak, itu rauh nancep di tangan Gusti Patih, ya. Sing do, sing do. Tondén kadi rasa puput baos gelahé, suba ngalahang pusakané. Méh. Wah, gedéné uling karang kuat. Ya, inurat mako to, inurat mako. Gedéné. Kok mati nih? Ben drama apa sih watangan deh? Wah, wah, ini. Aduh, aduh, ini sing awak-awak sih ini. Isi kerauhan. Iya, mati. Aduh, ini. Wah, wah. Wong keris menjelang ke tengah saung nih, kaya doang. Ada mati. Arep sing sayang lain. Man, itu masih kejap makejang. Manut pangandikan Ida Bhagawanta Puriné, disubané pusakané mawali ka sarungnyané patut jani. Mlebok di gelenging segara. Luluran manupakana. Mapan segara kalawan danu kasengguh pangruatan dasemana. Awinan dalan ané jani ajegang kasucian segarané, kita masih danuné, wiakti bukane malarapan antuk danu genting. Om Santi. Bapak Ibu hadirin dan tidak seni yang berbahagia. Demikian tadi telah kita saksikan bersama utsaba drama gong tradisi Sanggar Dewa Ruci, Banjar Laring, Desa Sibang Kaja, Kecamatan Abiansemal, Duta Kabupaten Badung. Para seniman penabuh disilakan untuk mengambil posisi foto bersama. Yang terhormat Ibu Putri Koster untuk berkenan foto bersama. Kepada Bapak Ibu hadirin, informasikan juga bahwa besok tanggal 20